Tukakingi kunangirira bono butuko gaiga. Ya, kera ukurangirira mani mbwate reason. Jesus ni chimbe ngwangu ndikima. Ya, mama peme nali nge busy. Mete chino muntu nde very busy. Squeeze yena atware biashara gete nde busy sana. Bono nakigwete. Mabera tongire tibiyaigo. Lero tini kuvuka mapema ndosa torosote. None ndagera yakiri bonsi. Ndagere gusinyi. Aye, tobasako chake gasori. Ndagere gusinyi. Nguchikulinga ndo naroka. Ya. Ndagera te ogusinyi. Ya, to chaka gasori ebyuni ebintageti. Ndagere gusinyi naki. Nguchikuvuka mambi nguvuka ingonye chae naroka. Ya, to. Kurara koro kunoko. Okurara na kubwentura, lakini bona wese ndagera no eine gosori. Eine gosori embesane sengencho obwene turagire. Omwana asoka ali popiro. Akanyonde ndo tomakwe uchiri gwikomi. Ya. Tigaya bono nainde umaite bono nainde ngabona tete kukoligi ngotebi. Nama ndagera yansire bonsi. Ya ndagera te ogusi. Skora chiri wanda ine. Kuchikunyuga mbune wikandaiga nainde narukire. Ya echiskora nero bwentonyu enyinge. Enyinge kwanza komenta proofing inke. Proofing ilibona ere kogera toroka. Ngobe kole proofing. Ya echiskora ri bwentoru taga proofing ime. Proofing yaga antetera okwenda ogore chemistry. Ngona mutaina ni. Proofing nda okwachiri chimbali. Ri orute echiskora ri ebalire mono. Omwana tabasaka karo omucha. Bono kwante. Tete mwana chikubika nombogo aronya mwamino mutina akomwa matari kobalire. Omwana chabe suguli tomago sekerru nto yagubesa. Bono kwante biti proofing echo na chindanya kubeka. Na cyo kwenda obeke. Alafu bono ena akasikaranga nali getumedisi na ya. Nataka ngote daily no kuragira. Sawa. Ekemambi boka kaliya marabuni. Marabuni ama nogo titura marabuni yane. Aliyama nena amane madwa. Ya marabona bako urwe chiro. Kwegure. Amarabuni ene ndo tuli kolyoka. Ogosindikisa nero ngoli. Erongoli yakombe keliye point. Sawa. Erongoli yoboli ebekire sukali echiere tororo. Mosoti uriyo yokongakira. Uriyo kubora abana. Tobasa gukwana. Kira. Omwana ominto. Nakibono omwana ominto. Kakimbyanda moiga kondierete. Bono omwana ominto mbyano metekera ukongakira nkogoka sana. Omwana ominto unoonde kwanza in fact Mosoti ori bitutu nwali egaiga. Bono mwana ominto gaki chibesomete nto igwana netebiyeigo. Nakibono gwatebete. Karati gango nomete 100k linki. 100k yeminete 50k. Yani 50,000 nera 100k yesege songo. Bono. Ayo mwana ominto. Bono lende gakingo tete igwana netonye no mumurebe 120k. Onye no mweski na beko ba 100k. Iyo mwana ominto. Ya gaki omunye nangete 70, oyo munye no mwana nangete 70k. Elibwa 50. Yana minute 100k yeyo. Bono gaki omwana ominto. Kakanyora kisalerende. Nagendete kuragira sana. Bone kyota akora nakantu kari kwengo tomarende mogolere kende. Mwana ominto. Bono ndio gocha gochorore nimbwate nende mbale babire nago tebeti mati gari. Omwana ominto gaki. Sawa ngo kwana torera kigende kikwarore na bogo choba rontigere na deposit ga. Mwana ominto twacha inebya sala twakora nebinge. Bono. Ndio gocha. Jumamosi sawa ninga kuganyete. Muya mwana gakinya sanya gukobekororo. Tuasa walenda abana baito banyago twara obolitolena litoranyora chibesa. No. Warasianda nera yawo kwaniri. Sawa mwana ominto gaki. Bia mono. Ombogo no monto muya. Ombogo no monto muya. Bono
ekimamukira kwa kole gusindikisa ekwerende oyibona ingonte buna 50 100k esege songo nero 50 eseke usi ene kikine ngomote yago ko cha gonte buna ato 40 namo kana motebi 50 mbi 100k mbi bono usindikisero ngori ne kwerende kubikande sukali choliga esukali erolese omwana soke kare abwate afya mwana soka no chunande gali popilo ngamnancheiga asoke bito soke mwana ngumbo ndabatali urale to sokusana esenja bana bomete nabasongo bakoirero kwegure bona kare wakorera abuneke mambi ukubuka ikimambi saa 12 kuwaragira kwa makore na korara kwegure ngastokora tubasa wakora gasi ngego ikasambiriga buka naende rosi eturungi eli lutaka chiskora ide sawa kole turungi eli tebo semna lera igoro yae wenda nkwaro sire gideli egateli ekoteli koro sina ngende chioka okobeka chinchugwime sawa chinchu okobeka gideli kwegure sawa kare kwanyo turungi ne gideli eyo sanga pisambiri saini ngego chaka kwenda kuya matoka mato kwegure wati torama toka ya matobinero ngoli yaki echibando bono kwegure beke sukali obeke sukali ndo beke chisukali mbali mwana nyako balira kwegure kwarorire ekingenete ko insist mwana taweka no mbogo sawa arafu gera yekire yensasta sawa ligio mongo sawa meto mongo nori yero sterigete omwana sokare yero mongo nori sterigete iga omongo noro nyobeki echa ya mabere kitora no mongoli sawa tuikira bone yemo gaso sana nego saa 7 chua tarikima noche eskasini yago yonde na kyakoroko ekasini yago mote yakorugere ni chakore tere chibesa kwa mwakana abagwanja kwa kono na kamye yaka 50 okorugera ago chua tero bukima Mba omukire na wangu bali bakorugere obukima ago chua tero obukima buri to na sukuma esukuma nembo mwana nasoko karo omugireni nero konyengoli ya tumasa koli sukuma kali kwerende kali akanyamaiga amukoro bwa bamomino rima momino akonyenyereka ngo mote yebya sarambiro kanye tebeko so kiebe senene takwa ngo konyenyera ngoko engoko yekienye yakire marogoba chuwa talikima bwaboli sawa bwaboli namagena ngo tebo bwati ngo chikuru cyane kali bukuma bwaboli namagena amagena mabaliriga chinyanya okora mogotumba sawa amafuta akoligenda kabisa sawa akamunyurute aga distance kamunyu kakutio keraga keigo mwana neta sata abasako soka kali salt yani mwana obwato oburukira chinsa kwa understand yani go akamunyu kala igoro arafu nene ntwe basa 10 ngabno bwene tonyo bachai gobeka gasukari ga umwana soka kale sweet umwana yani osansa mukanete sawa ngona amachiko bakambwati amachiko mbakobwati machani to basa konyo machani na yabantu amachara kanyo kantanga koko ya machani to basa konyo konya na asali yo mwana uraso kumusalia soke chituki chitene niga chisabagate go chigoro kanyo anga koko iga anga coffee noro chira herende gosokarange sukari no metokarange sukari yabi mwamuga yawe na amachani Bwana ina rules inte to bwati na litoro ya 100k yani mini 50 sawa gaki bwati amachika ibu yabo sawa bona kurera ngo te mama inje ngwara isalinde kwara mukira liya ba koro sector samon namote na ikaranzoro namote yo okoro seriga na litoro anya 100k yani nyore 50 kwaro lire tumusa gonsoki gaki harafu ndete ngotege ntokende onde narome tole muritangiga Oli onye ndanya kwebugiga ingoigo niche ochonte ebi yani ende mukwani tali goseninki yani ngati tu abantu bali mutukuba kwani membo se endo ngose nkonya na ebieka na mwere gukonya ngati asenge ntongwara lenda mangana mbere na mwere gukonya baide tali gosengo takana ya charuka ombogo tali monto muwe mono na nkonya kegolende lakini tomotaiben konya nana yani obosani ebe no
no muyale akego tebonde dia atolekera to moteire ni nabado moteire ayo tebona tuli kumerana ya yo mukani pinta ke tutomera amanye bono ndake taberangana ngo be tukeli bakoroka distance distance yakana fasiga esenge chomete ntonkere bakoroka otyokera yani ntonkere bakoroka sino osmosis usen cross pollination ora se koberanga nasere obumwamboli bomusomwa omwana embeye bomuso kusambe mangenere kwegule ono kobagingo naigwete kase ni anega gotena namo bole tia se angorere gosenga kase ni ayo ya tobasa gwancha lipopondire liachaka ndiro liachaka lakini kase ni yago omone bali ngeno mbugo wale ngino mbugo lakini bano timanye tina kamugoli asende lakini gosena kitima kumangana na kiero mbugo obaire gobe lakini ndio obaire wake kandi mwana jamani mwana mutokora kiga igenda gutara irorari omwana mapembe opusimuntu tayo neno nyigo gusaba wasaba lenya sako na babira nejisale mate mwana to kwa time chibe chinyinge sawa mwana mutokera basaba yako to times 1 mtu wako 12,100 you want 600k chine chiba 1,100 lakini ilikere igona boigo sawa genurare ngokwana tole mambi sawa ndio ukora mnaliki kwanta yakabesa ngokoletera ndi gakagento kakaigo tukumie kemambi etera sawa mbiya mono gaki tigandaraenda tingasane nyole mwana gakonyegera gakyo mwana chake bono ndake taenda buya ai no mongaini tigandaenda atorane mambi sawa mambi rende toyeva kano minto ai Ombogo my friend Ombogo yo bakachabo bokonyi sana sende Ombogo ate aona mune kase ni aine ne balenge no Ombogo oyu nere nkoli mambi ai ikinyole komete kya chakire gwanza Samareta ankoro kukwamboka kurugusi Nation TV na bariganire mwensi mosose channel yetu ya YouTube musubscribe mushare mulike mutige comment inororo bono ntokabwate launch yekare 21st December na bariganire mwensi moche musangamo naintu ko barigani toche togokamo tusangamo